Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa tohuhia toru ʻāvaʻe e pohe ʻoia, terā rā i muri aʻe te tauiraʻahia tōna māfatu i teie mahana, tē ora noa ra ʻo Francis Gazo. I te mau maha ʻāvaʻe atoʻa e tiʻa atu ʻoia i te fare maʻi nō Taʻaone, nō te hiʻopoʻa i tōna māfatu ʻāpī. 20 matahiti i teie nei te haʻamauraʻahia teie faʻanahoraʻa Halte à la prise de risque, ʻoia hoʻi te haʻamāramaramaraʻa i te feiā ʻāpī i mua i te mau fifi rau e tupu ra i niʻa i te purūmu, e aha te pūʻohuraʻa, tā tātou ia e tuatāpapa mai e tā tātou manihini ʻo Patrick Bordet nō te ʻāua mūtoʻi farāni nō Faʻaʻā. E noa atu teie ua, ʻua ʻiriti te pū RSMA i tōna ʻūputa i te mau taʻata atoʻa, taime nō te faʻatiani i te mau tōroʻa rau e haʻapiʻihia i te pū RSMA, i teie ra pō e haʻafaufaʻa mai tātou i te tōroʻa pāruru e te taʻata tiaʻi. I roto atoʻa i teie veʻa e pau tātou i Raʻiātea, inaha tē faʻaineine ra tō Raromataʻi i tāna māʻitiraʻa pūrotu, 15 taureʻa tāne e vahine e tītau ra i te pera paio. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, e faʻahiti mai tātou i te parau o Francis Gazo, taʻata tei fānaʻo i te hōʻē māfatu ʻāpī, ʻa 21 matahiti i teie nei. I te matahiti 2001 ra, piti taime te mauraʻa tōna māfatu, i manaʻo ai tōna nā taote e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te taui i tōna māfatu. ʻUa ora ʻoia e hōʻē matahiti i niʻa i te motu nō Tahanea. I teie mahana, 81 matahiti tō Francis e tē tāmau noa ra i te tere haʻamāramarama i te mau taʻata i niʻa i te faufaʻa nō te pūpūraʻa i te hōʻē mero, ʻoia tei fārereihia atu e Mere Teʻato, tumu parau rā teie tātarahia mai e Juliano Tautu. Alors, j'ai 21 ans, mais plusieurs fois, plusieurs fois. 2004 tō Francis Gazo faʻanahoraʻa i te hōʻē māfatu ʻāpī i te reira i te fenua Farāni. E i te mau maha ʻāvaʻe atoʻa, tītauhia ʻoia i te fare maʻi nō Taʻaone, nō te tahi mau hiʻopoʻaraʻa. Tei pāpū, i te mau matahiti atoʻa, hōʻē mātini taʻa ʻē tei faʻaineinehia nō te hiʻopoʻa i tōna mau uaua, e nō te hiʻopoʻa atoʻa te tūpaʻi maitaʻi rānei tōna māfatu ʻāpī. Mea ʻoaʻoa roa, inaha ʻa 21 matahiti, ʻua parauhia mai e toru ʻāvaʻe noa e toe ra e pohe vau. 21 matahiti i muri mai, teie ā vau i ʻō nei nō te faʻaʻite i te taʻata, e nehenehe e manuia te tauiraʻa māfatu. ʻIa haʻapaʻo maitaʻihia ra te mau arataʻiraʻa, e haʻapaʻo tā ʻoe mau rāʻau, ʻeiaha e inu i te ʻava, haʻapaʻo maitaʻi atoʻa te parau nō te māʻa, ʻeiaha e ʻamu i te mau huru māʻa atoʻa, faʻaʻetaʻeta atoʻa te tino i te reira iho ā taime, e ora maitaʻi ʻoe. Te vāhi fifi i te matahiti 2024 ra, 71 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata i Pōrīnetia nei, tei pātoʻi e hōroʻa i tō rātou mero. E faito rahi mau teie. C'est le plus haut qu'on ait jamais. Faito teitei mau teie, ʻa tahi rā naeʻahia i te numera mai te taime a ʻiritihia ai te parau te hōroʻaraʻa i te mero. Inaha i te mātāmua ra, tei niʻa i te faito 50, 55 i niʻa i te hānere. E aha te tumu i maraʻa tāʻue ai i te matahiti maʻiri, ʻaita tā mātou i tātararaʻa. Teie rā ʻua ʻimi mātou i te rāveʻa ʻia topa teie numera. Pāpū, 170 tauiraʻa mero tā mātou i rave i te fenua nei. Māui tōʻu māfatu ʻia faʻaroʻo vau i te vai ra te taʻata e ʻaita te manaʻo e pāpū ra. Mea rahi te taʻata e nā te mātini e tāmā ra i tō rātou toto, e tē tiaʻi ra i te hōʻē māpē ʻāpī. E mea tiʻa ʻia feruri maitaʻi te taʻata hōroʻa te hōʻē mero, e mea faufaʻa roa. E i te mea hoʻi, te matahiti topa aʻe nei, 71 i niʻa i te hānere te rahiraʻa taʻata tei pātoʻi i te pūpūraʻa mero i ō tātou nei, i ʻōpua ai te tāʻatiraʻa Un don de vie e faʻatupu i te hōʻē mahana taʻa ʻē nō te tāmata faʻahou e haʻamāramarama i te taʻata i niʻa i teie tumu parau. ʻUa tupu teie faʻanahoraʻa i te ʻāua tiare nō Paʻōfaʻi i teie poʻipoʻi nei, tā Nicolas Perez i haere roa atu e hiʻo, tumu parau rā teie faʻaineinehia mai e Mātai Horai. Noa atu teie mau faʻanahoraʻa rau nō te ʻumeraʻa i te taʻata, te haʻuti nā te mau tamariʻi, e te peho haʻamāramaramaraʻa nā te taʻata paʻari. Teie rā tautoʻoraʻa nā te tāʻatiraʻa Un don de vie hōroʻa nō te ora. ʻIa taui te huru hiʻoraʻa a te taʻata i te pūpūraʻa mero. Maitaʻi nō te pūpūraʻa māpē, e nuʻuraʻa rahi. ʻAita e ravaʻi, te auraʻa e faʻaitoito ā. Parau mau, mātāmua, mea rave ʻatā, e te tumu feiā e fāriʻi ʻoiʻoi noa. Nā roto rā tā mātou faʻaitoitoraʻa, tūtavaraʻa nō te haʻamāramarama i te taʻata, tē ʻite ra tātou e hānere te hapa taʻata ʻo tei monohia e te māpē, tāpaʻo maitaʻi ia, tāpaʻo ia terā te Tē maraʻa mai ra mau feiā e hōroʻa nei tō rātou māpē. E ʻia ʻore hoʻi teie taiʻo mahana o te 26 nō ʻēperēra ʻia moʻehia i te taʻata i te pūpūraʻa i te mero, e faʻatupuhia ʻoia i te mau matahiti atoʻa. E hau tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou manihini, 20 matahiti i teie nei e tē tāmau noa ra te mau mūtoʻi farāni i te fārerei i te feiā ʻāpī, nō te tūrama ia rātou i niʻa i te mau fifi rau e tupu ra i niʻa i te purūmu, ʻaita atu e rāveʻa tā te mau mūtoʻi, maoti rā te tiʻaraʻa i te hiti purūmu nō te hiʻopoʻa i te feiā faʻahoro pereʻoʻo rātou iho ā rā e ʻōfati ra i te ture purūmu. E nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, tē fāriʻi ra tātou ia Patrick Bordet. Patrick, ʻia ora na. ʻIa ora na, Emanu. ʻAhani nā, i roto paʻi i nā 20 matahiti i haerehia mai e tāua, e aha te pūʻohuraʻa nō te mau ʻohipa i ravehia mai e ʻoutou? I teie matahiti, e nehenehe e parau ē, nō terā mahana parau mai ra halte à la prise de risque sur les routes, tē haʻamata ra teie faʻanahoraʻa i te matahiti 2005, haere roa teie matahiti e 2025. I niʻa teie 20 matahiti, ʻua haʻamāramarama mātou e nehenehe e parau e 20,000 nūnaʻa ʻāpī, nō te matahiti 18 haere roa i 25. E teie nei, e nehenehe e parau e manuia mātou, nō te aha, tē topa mai ra te nūmera i te nūnaʻa ʻāpī, i te ʻati purūmu. I teie mahana, tē tāmau nei ā ʻoutou i te tere fārerei i te feiā ʻāpī, tē ʻite ra ʻoutou i te tahi vāhi ʻāpī, tē ʻapo mai ra rātou i tā ʻoutou mau haʻamāramaramaraʻa, tā ʻoe hiʻoraʻa? E nehenehe e parau e ʻoaʻoa rātou haere mai fārerei ia mātou nō terā mahana halte à la prise de risque, nō te aha, ʻua faʻaʻite mātou ia rātou, e aha te ʻohipa tupu pāpū i niʻa i te purūmu, e ʻati nei i niʻa i te purūmu, e pēpē nei te feiā i niʻa i te purūmu, ʻaore rā e pohe nei te taʻata i niʻa i te purūmu. Tē vai ra tā mātou hōhoʻa pereha, nō te faʻaʻite hoʻi paʻi ia rātou i te purūmu, ʻia e pēpē nei ʻoe, ʻaore rā e pohe nei ʻoe, tē vai ra te ʻohipa ʻino tei muri mai, nō te ʻutuāfare, te fētiʻi, te hoa e atu. E mamae rahi ia terā nō roto mai i te ʻutuāfare. Teie nei, e aha tā ʻoutou i tiaʻi ra, tā ʻoutou i tiaʻi ra nā roto paʻi i teie mau hōhoʻa tā ʻoutou e faʻaʻite ra? Tē hinaʻaro ra mātou e faʻaara mai te nūnaʻa ʻāpī, nō te ʻIa vai ara i niʻa i te purūmu. ʻIa vai ara i niʻa i te purūmu, hinaʻaro atoʻa mātou e terā ʻohipa pāruru i te ture e te purūmu, e tomo terā feruri i roto tā tātou hīroʻa tumu. Nō te mea te faʻaturaraʻa hoʻi i teie ture purūmu, terā hoʻi tē rave nei ʻoutou te mau hiʻopoʻaraʻa atoʻa, ʻia faʻatura te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha atoʻa nō te feiā ʻāpī, nō te mea tē haere ra, ʻua ʻite tāua te mau ʻati tei tupu na, 13 ʻati i teie mahana, tē haere ra te mau taʻata i niʻa i terā faito 30 matahiti, 50, e aha te tahi pāhonoraʻa? ʻOia mau, Emanu. Nō teie 20 matahiti, e rave mātou te ʻohipa i niʻa i te nūnaʻa ʻāpī. I teie nei, tē hiʻo mai ra mātou te nūmera nō te ʻati purūmu, e hiʻo nei mātou e te taʻata e te faʻaroʻo te ture i te purūmu, tē hiʻo ra mātou te matahiti, te taʻata paʻari te matahiti e 30, ʻaore rā e 50. Nā rātou te matahiti, ʻaita rātou faʻaroʻo e faʻatura te ture purūmu. Teie nei, Patrick, mea faufaʻa ʻia haʻapūaihia teie mau haʻamāramaramaraʻa? Tē hinaʻaro ra mātou e faʻaara mai te nūnaʻa, noa atu te nūnaʻa ʻāpī, te nūnaʻa paʻari. ʻA feruri maitaʻi, nō te taime e ʻati ʻoutou i te purūmu, noa atu e pēpē rahi, ʻaore rā e pohe, tei muri mai tē vai ra te Tōna auraʻa nehenehe e topa mai hōʻē utuʻa, mai te mea ʻaita rātou e faʻaroʻo, e topa mai hōʻē utuʻa. Te reira. E tei muri mai terā mau utuʻa, tē vai ra te fifi nō te nūnaʻa ʻāpī, ʻaita e nehenehe rātou e tuatāpapa tā rātou haʻapiʻiraʻa, e te taʻata paʻari, ʻaita e nehenehe atoʻa rātou e noa mai te ʻoto atoʻa i te mau ʻutuāfare, e? Te reira. Patrick, e aha te tahi poroʻi hopeʻa nō te feiā mātaʻitaʻi? ʻAita, tē hinaʻaro noa mātou e haʻamāramarama mai te nūnaʻa nei, tē parau mai ra, ʻa haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou, ʻa faʻatura ia ʻoutou, ʻa faʻatura te ture purūmu, e ʻere te ture e haere mai e rave ʻohipa ʻino ia ʻoutou, ʻaita, te ture purūmu, e turu ʻōna ia ʻoutou. Maitaʻi ia nō te taʻatoʻaraʻa. ʻOia mau. Māuruuru maitaʻi Patrick nō teie mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa ra iā ʻoe i te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie veʻa nā tātou, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe te raʻatira nō te pū ʻāua mūtaʻi Farāni nō Faʻaʻā. Māuruuru e Manu. Māuruuru maitaʻi Patrick. Terā, hōmā tauiro tā tātou tumu parau i te ʻāua nō Vairaʻi i Punaʻauia, ʻua tiʻa mai te mau rauʻe ʻohipa a te ʻoire nō te tāmāraʻa i teie māhora, faʻanahoraʻa turuhia i te tāʻatiraʻa Māmā Natura, rave rahi tane pehu tei ʻohihia i teie poʻipoʻi nei, ʻia faʻaauhia i te matahiti 2023 ra, ʻua tātaʻi toru te tane pehu i ʻohihia. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Mata Ihoraʻi, i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. ʻUa tāmā mātāmuahia na te fenua i te pae tahatai ʻia piti matahiti. E i teie poʻipoʻi nei, piri te 50 rahiraʻa rima rave. Tō te ʻoire, teie tāʻatiraʻa Māmā Natura, tāʻatiraʻa tei horo nei te hau fenua nō te pehu faʻaruʻehia i ʻō nei, ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei. ʻAita, i ʻō nei ʻo te mea turu te taʻata, ʻaita e faʻatura faʻahou ra te nātura, nō reira atoʻa terā mea hueha nō te taʻata i te pehu, ʻaita e faʻatura faʻahou ra. Terā te mea e maʻiri i roto i te huiraʻatira e manaʻo ana au e faʻatura i tōna fenua. Te ʻoire tei faʻataʻa i te mau pereʻoʻo taipu, pereʻoʻo pāni, nō te tātararaʻa i te tane pehu huru rau. Te parau nō te mōrare, ʻaita e nehenehe e parau i te topa. Te mea rā tāʻu nei tāpeʻa mai, tē vai noa ra terā itoito tō mātou, nō te ārairaʻa te mau ʻohipa, ʻo te tāmāraʻa. Terā ia te mea tā tātou i ʻite ra teie mahana. Te rahiraʻa o te taʻata terā, hoʻi te parau, tē vai ra te mau feiā ʻohi, nā rātou terā tuhaʻa. Te mea rā tāʻu e parau atu ia rātou, ʻeiaha, tē vai ra te mau vāhi, mau fāriʻi pehu. ʻA hoʻi atu tā tātou pehu roto, ʻa tuʻu atu. Te reira te mau mea tā tātou mau tamariʻi e hiʻo mai noa ananahi. Mea ʻē ia te pehu i roto i te tai, hopuhia e mata tohorā. I te 10 nō mei pāpara atoʻa teie tāʻatiraʻa Māmā Natura i ʻohipa ai, i roto i te aroā nō te itihaʻa. E mai Punaʻauia, haere roa tātou i ʻĀrue i te ʻāua nuʻu RSMA, ʻua fāriʻihia te huiraʻatira i teie mahana, noa atu te huru o te reva faʻanahoraʻa nā mua roa nō te feiā ʻāpī, mai te 18 e tae atu i te 25 o te matahiti, rātou e hinaʻaro ra e haʻapiʻi i te tahi mau tōroʻa rau nō tō rātou oraraʻa. Nō ananahi, 30 rahiraʻa tōroʻa e vai ra i te RSMA, nō teie pō e tāpeʻa mai tātou i te tōroʻa taʻata ārai e taʻata faʻaineine, ʻo tā Mata Ihoraʻi e haʻapāpū mai tātou. Hémorroïdes de Pratt, est-ce qu'il y a de la place dans le parking ? ʻĀreʻa te mau huru fifi te tomoraʻa o te ʻāua nuʻu faʻehau, tīaʻi e arataʻi tuati atoʻa ra i te taʻata, ʻo te tōroʻa ia e tītauhia nei Elia Tihoti Pratt, 21 matahiti, taʻata tunu māʻa e te mātāmua, haere mai ʻō nei nō teie tōroʻa. Ce matin, on a mis en fonction les balisages. Tāʻu tuhaʻa ʻo te hiʻopoʻaraʻa ia i te tereraʻa ʻohipa i ʻō nei, maoti teie rāveʻa haʻaparareraʻa nā mātou e fāriʻi arataʻi atu ai i te taʻata i roto mai. Teie e mea ʻōhie, i roto atoʻa ra i te mau taiete ʻohipa, tauturu atoʻahia mātou e te mau tāvini hōhoʻa. ʻAufauhia 44 tauatini farāni pātitifa i te ʻāvaʻe, 10 ʻāvaʻe faʻaineineraʻa, piti pupu i te matahiti, ʻua tītauhia na rātou i te heiva tūʻaro nui, e tē hinaʻaro atoʻahia nei rātou nō te tūʻaro nui nō Pātitifa. Mea ʻoaʻoa roa nā mātou e fāriʻi ia rātou nō te haere mai te RSMA, e tiʻi teie faʻaineineraʻa nō rātou, nō ʻāmuri ā, formation tā rātou i ʻō nei RSMA, faʻaineineraʻa, ʻori haere nā nei purōmu. Te pū RSMA, 30 tiʻahapa rahiraʻa tōroʻa, 91 i niʻa i te hānere o rātou i muri mai i te tau faʻaineineraʻa, e roaʻa te ʻohipa. E mai ʻĀrue, pauroa tātou i Raʻiātea i te 24 nō mē, tō Raromataʻi e māʻiti ai tāna pūrotu tāne e vahine, 15 taureʻa tāne e vahine e tataʻu atu nō te tītau i te pera paio, i teie rā pō e hiʻo mai tātou i tā rātou faʻaineineraʻa, tā Roni Mufati haere roa atu e tāviri mai nō tātou. Te faʻaneheneheraʻa, te tauiraʻa ʻahu, te porotēraʻa, tae noa atu i te pataraʻa hōhoʻa, e mahana faufaʻa roa nō te mau taureʻa tamāhine, taureʻa tamāroa, e horo ra nō te māʻitiraʻa pūrotu nō Raromataʻi 2025, noa atu e ʻere te mea ʻōhie. Un peu stressant, ça va. E ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, i mua iho ā rā i te mau tāvini hōhoʻa. C'est un peu stressant. Pour l'instant, on est à l'aise. Tae mai i teie taime, mea huru au. I mua rā i te hōʻē nahoʻa taʻata, taui riʻi te hiʻoraʻa. Oui, c'est toujours un peu. Parau mau, mataʻu riʻi iho ā ʻoe, terā rā, rave rau mau haʻapiʻipiʻiraʻa o te roaʻa i te ʻapo mai. C'est une belle expérience. Faʻanahoraʻa i ora-atoʻa-hia mai e Tane Tuia Teraʻi i te matahiti i maʻiri aʻe nei i te māʻitiraʻa Mister Tahiti. Maoti tāna mau faʻaitoitoraʻa, tae noa atu te tauturu a te mau tiʻa faʻaineine i topa riʻi te hau. J'essaie de les conseiller un peu sur leur façon de Tāʻu tuhaʻa te pataraʻa ia i te hōhoʻa, e parau ia rātou, nāhea i te haʻapeu, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie. Eʻita e oti hōʻē noa hora, tītauhia hōʻē mahana taʻatoʻa. Il faut tenir le coup. C'est toujours bien d'avoir des conseillers comme ça parce que ça Mea au roa teie mau faʻaineineraʻa, i reira ʻoe e ʻite i te ʻaravihi o te taʻata e nāna e amo ra i teie tōroʻa. Ben, de participer à ce genre de concours. Te manaʻo e mea ʻōhie, eh? Mea faʻaitoito noa rā mātou ia rātou, quoi, hein? Hitu tamāhine e vaʻu tamaroa e horo ra nō te māʻitiraʻa, toru porotēraʻa i tārenahia i mua i te mau mero hiʻopoʻa, tae noa atu i te huiraʻatira. On va faire une soirée tropicale. Faʻanaho te tōmite hōʻē ʻāruʻi hanahana nā roto i te haʻafaufaʻaraʻa i te parau o te fenua. Cité de chez nous, quoi, tu vois. ʻEiaha e moʻehia, te 24 nō mē, tahua Toʻa Hurinihi, hora 7:30 ʻua haʻamata, i reira atoʻa tātou e ʻite ai ʻo vai te tamaroa e te tamāhine e riro mai ei purotu nō Raromataʻi, 2025. Mai Raʻiātea reva roa tātou i te fenua Teteria, inanahi nei ʻua pau te pupu TikiToa i roto i te hōʻē haʻutiraʻa e au hoa noa i te pupu nō te fenua Tāpōnē, terā rā ʻaita te manaʻo o te mau ʻaito e haʻaparuparu ra, ʻua haʻapūai faʻahou i tā rātou mau faʻaineineraʻa, e faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Jonathan Torohia, uiuihia atu e Olivier Huc. E, tuʻu ra faʻaineineraʻa, inanahi ra nei te pupu Tāpōnē, tā mātou i haʻuti inanahi ra. ʻUa ʻite mai te mau mea, mai te pupu. Teie nei tē vai ra vau te mau vāhi nei tātaʻi vau nō te haʻuti te ʻahuru ʻāua. E, ananahi mātou haʻuti te pupu Āfirita, Moritani. E, manaʻo nei vau, e tātaʻi vau mātou te mau ʻohipa nei tātaʻi. Te mahana manaʻo nei vau, faʻaineineraʻa marū, e hiʻo te mau mea nei tātaʻi faʻahou, nei haʻamaitaʻi faʻahou tā mātou haʻutiraʻa. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie veʻa, i roto maʻa taime iti, te veʻa reo farāni rautihia mai e Laurence Françoise, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.